passo, qui la zaniera si sono messa appresso e dicevano A nuovo! Eh, a nuovo! Io la prima volta non volevo che veramente volevo sapere così. E ci dico andiamo al caffè alla torretta e dammi un nipote che sta là. Poi, allora potrei passare una tua chiesa. Allora, allora! E allora là già capito che ci volevano in cui fa. Ah, c'è stato il pastore, e non c'è voluto appresso, non l'avessi mai fatto. Fish, Alluc, Bernacchio, non si mai vista, che povera mamma. Madonna, ma tu, ma tu non cammini con Napoli, a da tutto quanto a dove? Ma non signore! Ma quella è una cosa che ti rimanere. Quando vedo un tipo furioso, Oh, io subito da me, ma roba, oh, e che sono? ma roba! Oh, perché? Ma non signore, non signore, ma signore, volevo dire solo che quando vedono una faccia lui, non forestiero, dice una roba! No, questo è certo. Ma diciamo un'altra volta che c'è tanta volta che chi è un negoziante e porci, e sono garantito. Quello che facevi non posso fare. Regola propria, Marino. Era galantuomo ma io. Eh sì, era negoziante porci. Ma era negozio. E se faceva fare rispettare. Vabbè, calmatevi, sì, sì. Io non mi volevo occupare, perché già sapevo che era che mi succedeva, ma forza ha voluto dire. Poi, a secondo te, ti pare che un cammino regolare? Ma tu non hai idea. Chissà, ma l'ha fatta la prima sarta che sta in paese. Si chiama Madame Camillo. E ha detto che sono di grande moda a Napoli. Si chiama Cappelli alla testa. No, mamma, cappelli alla testa. Ah, ah. Si chiamano cappelli alla testa. Se fa proprio un cappello alla cesca, se fa proprio... Ma perché il capo mazza Tu non capisci niente, si sta sempre mattina. Si capisce come sono chiamato gli altri. Ma una cosa che più mi ha disposto, sono stati questi tre giorni che abbiamo fuori il campo là, perché la prima ci hanno visto, hanno detto ma chi è? Ma chi sono? Perché? Perché la figlia del nipote e non credo. È che andata alla chiesa e ce l'avevano con tre, ce l'avevano. È una papera che la va, è una papera che la va, e chi lo sa? E tu qua non sai una mazzata brava qua. La sera poi la misa mano di casa, e che lo volevo fare? Guardate, guardate. Ma dico io, voi li riconoscete, cioè se li vedete in conto. Noi ci ginocchiati, ti faceva una cigare Ah, ho capito, perché... Vabbè, aspettate che non mi sono trovato io, perché sennò sono voi. No, no, ma che, ma che... Oh, perché voi non No, rimasti. no, no, tu non ti puoi mettere a paragone con quella gente, dopo che non hai fatto, non ti preoccupare, perché mo che uscimmo e ci mettiamo lì nella carrozza e poi ci mangiamo. Ah, così vogliamo soffocare. E allora si va a casa, si tutti a terra, prima non vogliamo camminare, non vogliamo passare, guarda, no. Vabbè, vabbè. Guardate, signori, guardate, che vi posso dire? No, no, niente, grazie. No, non so, una piccola cosa, prendiamo... Ma non c'è. Poi un senso, sì, un senso, un Senso. Ma io dico io, ma perché siete venuti fino a qua? Io volevo la casa. Ma non riuscivo tutto il capo, perché la casa che dice qua